Hai ripengrang, changsatai rimchaksotaia gitalgipa video-na. Dakemina da·alde anga ia Karanchakona fishing competition-ni biapona sokbajok. Dakemina ripengrang, ia Karanchakona badiagipa biap ine na·simang chanchingnaba donga, aro bang·an ma·sijaenga ia biapko ne ripengrang ne. Dakemina anga na·simangna mesokatna. Ian Damraoni kilometer 3 donga ne, Karanchakona. Damraoni kilometer 3 donga, ia nibo ripengrang. Ia Karanchakona Zero. Ia ne ripengrang. Iachi ong·aha Mendioni re·bagipa. Dakemina ia chibak ong·aha. Ian Damraoni re·bagipa ne. Ia chibakni re·baode, Damra gita re·baode, na·simang kilometer 3 ia biapona ong·gen ne. Dakemina ripengrang, anga na·simangna iano pokriko mesokatna. Pokride ian, ian da·o mejani 25 ong·na sienggipa ne ripengrang. Ia pokride ian ne ripengrang. Pokride dal·a kra gitan, ian niaibo. Ian May 25-o ong·na sienggipa aro iano prize-rang aro consolation prize-de indakpile nama ne ripengrang. Consolation prize-rangde namen namancha. Aro na·simang ia biapko nengrae ma·sina sikenchim ong·ode ua Damas Cement Factory donga, ua niketenga. Aiya, Damas Cement Factory, iani sepango ne, ia nibo. Ua Damas Cement Factory, dakeming iani sepango on·tisa na·simang Damas Cement Factory-ni re·baode man·aigen ia pokriko. Dakemina ripengrang, ian na·simang Damrachini re·baenga ong·ode, uan Damas Cement Factory-ko man·a skang ne. Ian pokride ripengrang. Dake anga na·simangna mesokatna iachi maibarangko, ia chibak side-niko. Ia nibo, dakemina da·on iarangko sapa ka·gen nokna bisimang. Dakemina somaiba bang·jaenga April, May. Da·o jasa jagniba gapsrangjaengaha. Dakemina jasa atarangni gita dongenga da·o. Ian May-ni 25-o ne ripengrang. May-ni 25-o. Dakemina uachide puja ong·tokenga. Mande bang·a uchi puja ong·gipao. Dakemina anga da·o na·simangna gimikko re·wilwile mesokatna ne. Ian ne ripengrang. Ian lak 4-na first prize-de lak 4. Dakemina consolation prize-rang namen namancha. 20,000 sak 10-na, 30,000 sak 10-na, 20,000 sak 10-na, aro 10,000 dake baitaba sakna donga ne ripengrang. Ia nibo ripengrang. Ian biaprangde, biapde namancha ne. Galani dongja biapde. Ekdom ia nibo. Ia niaibo. Ua, noni a·bachengemingna. Ia nibo. Biapde namancha. Ia niaibo. Anga ichi, ia chibakoba mesokatna, ua palasachikoba na·simangna. Ia. Ia palasachikoba ia noksikkosan galani ong·aigen. Ia nibo ne. Ia noksik donga, ia noksikko on·tisa galna nanggen. Ia noksikko. Dakeming ua noksikko on·tisa galna nanggen. Dakemina bad bangkide namtoka ne ripengrang ne. Ia nibo. Bad bangkide namtoka. Ia nibo. Ua biaponi re·bajok. Ua rama donggipani re·bajok. Dakemingna ia. Ia chibak aro side ge·sanikoba mesokatna. Dike dike kuriangemingna anga dike dike kuriemingna mesokatna na·simangna gimikko. Dakemina iachi. Ina puja ong·enga. কি খাই আছে বাবু? Ice cream? হ্যাঁ? Ia nibo ripengrang. Iade side ge·sani palasachibakni. Ia. Ia chibak, ia side ge·sa. Ian side ge·sani. Dakeming ia chibak noksik dakgipachikoba anga mesokatna. Ian lak 4-na ong·enga ne. Aro consolation-de 30,000 sak 10-na, 20,000 sak 10-na donga, aro 10,000 donga. Dake ia, nibo ripengrang. Ia chibak aro noksik dakgipa. Ia. Iachi noksik ge·sa donga. Ia nibo. Uade main road. Paka rama. Ia nibo. Degimina chirangde dakgreen tu·kalenga. Aro mikka wajokode aro chi barigen. Degimina iano puja ong·enga. Jisuni puja ong·engana. Degimina anga ia rama chibako rama side-chiko aro mesokatna ne na·simangna. Iarang dokanrang mairang donga. Iano me·asarangba sokenga, me·chiksarangba sokenga, ia me·chiksarang sokenga, aro ua chira me·asarang sokenga. Ia niaibo. Ua chibak me·asarang. Degimina ia side ge·sako anga mesokatna na·simangna. Ian puja ka·gipa ichi maibani sambani ia noksik ge·sa ne ripengrang. Ia noksik ge·sa. Chide ia side side-ode namen tu·ana. Ia. Asole side side-niko JCB-chi kitana. Imina side side-nide tu·engana. Iano. Degimina ia chibak, ia rama sambani. May 25-o ripengrang, ian lakh 4-na. Price-rangde namen namancha ne. Aro lakh 4-na on·gipaonide 30,000 cancellation on·gipade sakchikna on·gipade ian ong·engakon angni nikaniode. Ian 30,000 dake sakchikna on·gipade. Ia nibo ripengrang. Anga uanoni re·angemingna na·simangna mesokataha, uchina dike kuriba·aha. Emna ia chibako aro mesokatna. Ian Dama Cement Factory-ni sambao ne ripengrang. Dama Cement Factory aiboan niketenga. Ianon, ia main road, iade Mendioni re·bagipa, Mendi to iachi Damra. Damra to Mendi road. Demna na·simang Damrachini baode Dama Cement Factory-ko man·a skang ne. Iade rama sambaon ia paka rama. Ia main road. Paka ramaonide. Ia nibo. Uachina na·simangna mesokataha ia nibo. Ia. Demina jensalo anga na·simangna na·tokrang watgen, uno na·simangna anga mesokatgen na·tok watani video-rangkoba. Na·simang nikangna gita man·aigen. Da·o na·tok watani video-rangko na·simang gimikkon, chu·gimikkon nikaigen. Mai dakgipa na·tokrangko wata. Aro komitirang mai mai dakgipa niamrangko uamang taria iarangko chu·gimik anga na·simangna aganataigen. Na·tok watjokode anga na·simangna na·tok watani video-koba mesokatgen. Ian Damraoni re·bagipa aro iachide Mendioni re·bagipa ne. Mendi to Damra road. Emna Damraonide ian kilometer 3. Damraonide kilometer 3 donga ino Karancha konaona ne. Emna na·simang iachi re·baenggipa salrango uamang iarangko sapa ka·gen ine aganenga. Ia sapa ka·ako na·simang sapa ka·anirangkoba nikangna gita man·aigen. Aro ta·raken uamang sapa ka·genok. Maina inode bang·e somairang dongjaha. Uan jasa tarangni gita da·o somairang dongkuenga. Dagimina anga na·tok watjokode na·simangna video-ko anga na·simangna video ka·emina mesokatgen. Dagimang iachi maiba aro uiatanirang donga ong·oba anga na·simangna uiataigen ripengrang. Dake update-rang ong·a ong·oba update-rangkoba anga na·simangna aganatgen. Chu·gimikrangkon. Dagimina na·simang gisiko nanggiparang ong·ode tarisoe dongaibojok. Ian 25 May 2024 ne. May jani 25 tariko ian Sonibar sal gapenga ne. Dagimina ripengrang na·tokkode ia pokrina May jani 15 tariko watgenna. Dagimina na·simang na·tok watani video-ko May jani 15 tariko sal somairang nama ong·ode nikangna gita man·aigen ripengrang. Ini agana banner donga, banner-ko anga na·simangna mesokatna. Anga da·sio nang·na. Ong·aigen de. Emna parking-rangkoba anga na·simangna mesokatgen ne. Badiaba biapo parking-rangko ka·enga. Tarisoenga. Ia banner de iano donga. Ia nibo. Ia. Banner de ian Karanchakona Damra, near Damas, Goalpara, Assam, organized by Six Brother ne. Emna 2600 entry de. First prize lakh 4, second prize ong·aha lakh 2, third prize ong·aha lakh 1, fourth prize ong·aha 50,000. Dagimina iano print ka·a mistake ong·a ne. Second prize-ko third prize dakataha, third prize-ko second prize dakataha, ikode ma·sichakaibojok. Dagimina consolation prize-rang group A na 30,000 dake sak 10-na, group B na 20,000 dake sak 10-na, group C na 10,000 dakemina sak 30-na donga ne. Iano consolation prize-rangde ian nambatgipa ong·a ine nikna man·a. Maina inde lakh 4-na 30,000 sak 10-na on·enga. Indake on·gipade dongkujane dongja gita nikenga. Indakemina na·simangna aro iano lucky draw-ba donga, lucky draw ticket-ni dam 100, first prize 30,000, second 20,000, third prize 10,000. Indakemina na·simang maikoba tale ra·na ong·ode, maikoba na·simang sing·etna nanga ong·ode, na·simang ia number-o contact ka·ebone. Number ong·aha 8638432129. Aro ge·gipin contact number ong·aha 6001239813. Ia number-o na·simang contact ka·emingna jekoba tale ra·na gita man·aigen, ripengrang. Na·simang sing·etaibo maikoba tale ra·na sika ong·ode, maikoba ma·sie ra·na sikode, na·simang contact ka·ebo. Ian tarikde ong·enga 25 May 2024. May jani 25-one ripengrang. Ian entry-de 2,600 mangmang. 2,600 mangmang. 2,600 mangmang. Indakemina na·simang gisiko nanggiparang ong·ode namen iano prize-rang namaha, consolation-rang namaha. Indakemina iachi parking-ko anga na·simangna mesoketna. Ripengrang, indakemina ian na·simang parking-rang aro tuchaka bamchakarangniko na·simangna anga iano mesokatenga. Indakemina parking-de iano ong·aigen, parking-nade namen iano biap nama donga ia. Ianon parking dakengane ripengrang. Gari donchaknarang ianon donchakna donchakgen bike-rang, garirang. Ia biap dal·a, apala. Indakemina ia rama samban. Indakemina na·simangna aro iachi anga tuchak bamchakaniko mesoketna, latrine-rang, chiakol, iachi chi ringchakanirang, iachi iarang facility-rangba namen nama. Maina inode ianon chu·gimik dongane, latrine, bathroom dakgiparang, auchakani, miksuchakani, ki·chakani, sibuchakani iano gimikan donga. Ia nibone ripengrang. Ian nibo Karanchakona Mahila Samiti PO Damra District Goalpara Assam. Damra ga·aka ia chibakde. Indemina ua chiba Palasachibak, pokri Palasachibakra Damas ga·akska romo. Indemina pin-de 783122 ne ripengrang. Indemina anga na·simangna mesoketna iano tuchakanirangkoba. Ia tuchakaniko iano ia songni ba ia pokrini committee-rangonin mesokdilenga angna. Dakemina, tamane ete kumoa jaga gila. Iano. Jemangan chel·achini re·bagenchim iano tuchak bamchakna gita man·gen, ia nibo, iano namen biap nama, aro iarangko tarisoengana, committee-rang iarangko tarisoengana, nibo ripengrang. Indakemina iaba ianoba man·gen. Aro ianoba man·genna, judi iano chakja ong·ode ianoba man·genna, tuchakna. Ia, iano tuchak bamchakna gita man·gen, ripengrang. Ia nibo, biaprangde namen nama, ia, iaba dal·a, apala. Dakem line-rangniba subida, chu·gimik subida dongane, line-rangba. O, ia nibo. Dakem. Subidaba donga, solar donga. Ia aro solar-ba donga. Ua solar donga, solar-ni subidaba donga. Dakemina iachi chiakol, chi ringchakani, latrine, bathroom, chu·gimik dongane, ripengrang. Ki·chakna, sibuchaknaba chu·gimik donga. Maming jajrengna gita nangjoa, ia niaibo. Ia, ki·chak sibuchakna aro chirang jakkalna gita ia chiakolang ekdom. Ia, iano ring well donga. Dakemina iarangkoba jakkalna gita man·aigen, ia nibo ripengrang. Dakemina pokride ianon, ia da ua niketenga. Pokride iani ia chibakane ripengrang. Oi non. Ia bang·e re·angna nangja. Ia gue bagan batemingna inon man·a ia pokride. Dakemina ripengrang na·simang gisiko nanggiparang ong·ode. Ia, ianon parking-de ong·gen. Ian parking. Ua rama. Dake na·simangoni gisiko nanggiparang ong·ode re·baemingna bako ra·na man·gen. Ripengrang re·baibo. Na·simang tarisoe dongaibojok, 25 May 2024 ne. May jani 25-o. Dakemina anga ja·mano na·tokbatani video-koba changsatai anga na·simangna mesokettaigen. Aro maiba update ong·a ong·ode na·simangna uiatgen ripengrang. Indake changgipin video aro gipin video-rangko niangskana, indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.